Mairaba haugot ke tawi ikai bai kai boy pakhum pifam khangdraduna laisa mairaba gi makok ta pairaga haugot na batori batuda mating pangsili tawna wasu ngangli hauzipo angang macha sagatna ingawnga machindu chaplepkhre madugi mahut ipa pakhatna haugatuna phamkhraba mairaba gi laibaktuda tanaduna amu pairaga hairei kaino yambong lasase mai haure Masaki kay gihay dabano, kamdaw ni sidi. Ngang na laisa, mairaba gi makut pairanga amuk yingli. Mahagi mataw duda mairaba noklaga, maray bakta layriba laisa gi makut to tap na lawtholaga hayrei. Ay kayso taw dise. Nahan doktor ni iram hidak to. Ay nasukcha chabidama. Aduna ningsing nari sani. Wadu taraga, laisa mairaba da saw ni yinglaga, makut machaduna mairabada set thai lamhenba sono chubo ain hangbada chai haidai nangbu chai haibadai ne nachin thiri kaigino ba mairaba khasik noklanga khonjel kalap na lawi ningthau da phure kari gi ningthau kana gi ningthau no hojik makcha dong ni khadakta ai gi mangda loina chada be yari ba ai sangom lawroge Si hairaga laisa phuk hogot khre mairabana kham ge faw nangdana chenchat tawraga prabab thokre nupi dugi matawda mairaba su nokmi makok to tapna haiduna lehore adubu sangom loge chachaba nupi do wangna staircase mapa yorakpada chaplepkhre tapna ka khalakliba lindabu obada masado lindarom da pura leisilaga yingduna leikre Linda su laisana leplamba ubata khalamba wakhalga chai khrabani thangliba khongthangdusu mapung phaba ngamda leptak tawranga lei man adumna leiringe laisa khonjel wawrapna sidadi ke dawala iba hangpham thokpani mafam du mairaba khaktagi mafam oibana wahangdu da Linda su pongna khummi yambung unagi tawba hauze pung kya tarage thapakini namsi Tabak tapung hai balay brane. Away akum gi phibam laklabada laisa do lindarom da khara naksilak makha tarai. Tabak pumna maki matamdi pung ahum da loikrabani. Tangai fada balay raso haying hairo. Adoy su mathakta migi matay manawgi kada tabak kine na paksangsangano. Mapam se itay inawgi layfamni. Noy tabak ki wata na famnati. Wahai singdo thamoy da yak long na hek pali adubu mafam duda kana leitabana maso asawbadu phudok laga machin khummi herai namsi wagi wachum na ngangbiyo pisak pikningai digi yambunga loina raga lakla bai khoibo ngarang na han talak pa inamsina tumi kanghum ubadu di tawbirakano atuk fauzari do aigi michi amada yambung boy gi oiba ngami haibase khangbiyo Wadu taraga laisa sauning badi lairadana khonjel khazik thokna nokthoragli nokna pakhum sapirei mitadana khalakpa michida soidana ngamdori nupa phaba hoibe mao adugumba wado ngange hairadine nasak nasado surgery tawbra sunu haibra kaino tawranga machu thoalo sakki pibam siga nupa phani kaina so haijaba sari Ngang laisa do Linda da usitani yinglam laga chatki gi tawi adu marak thatlaga ngang ba phangau da bagi chak loba nupi do makha muk samtharakle nangna kyam phajaradana ka I chubi phumdi marak ta chawrpi nangnasu Linda da adugumba khonsis na bayabra haire yambung do aigi soidana oigani hayeng mak ai bulhonga ga lahon basu ngam me haibasu khango nangumba na Linda aigi gun kari khangni khonjal horap hairakpani Mayik sing na tay, adubo laisa hay amatta khumlakidre. Madugi mahot, khong thangge tawromba masado, Linda da fat on silaktuna, khangawde, makut oiduna Linda gi mamayda khupak na sapu katna thazili. Ahoba khonjel ga loina na ahoba sapu. Linda khangprek khangna mamaydo paiduna yingli. Adubo laisa makut yetuna thahogdaba nakal amaromda amuk sapu katna thazili. Sahum amatta pidana khudak to oikriba matawduda. Linda makut na mamaydo paisilaga laisa da ngak na yingi amadi sauna
haina haina laisa amukso tapna na sangsilaklaga ichum chumna lepliba Linda bo khangin inlaga leimai da laktanin thui handa mukti Linda taseng na saurakle masu laisa bu sauni yinglaga hogat ke tawbada laisa tablabna ngaiko leiko nakhongduna malem leimai da chumna lepki khaladine nangbu phobagi maramdo hana khangko hogat ke tawramba Linda wahai duda laisa bu sauni yinglaga chaplepkre yingna laisa makha tari ahan bu khopaktuna kege Moirangthem haiduna sai thanariba nungsiba thazana bawari kaya gi horakpham pokningi santi leikol oiriba aigi horakpham bu hunduna ngangbagi aduga ani suba khopaktuna nabungo na bema anigi mafam oiriba senglaba sana ko nungsida pap chelaba nangi di hedo puduna lakbagi aduga nangbu leimai din thubagi maramna si hairaga khongkap ama hina changsilaklaga tablapna yambungi oigani haidana mukliba nangi asengma mafam takpani migi maral pamba nangdine lekha da leyo lekha ta nangna ngangliba khondugane loina na nangbu aina karamba miting ni yengli habado aigi khongya ufulda famalaga ningsinghanbani wahai duda loisalamle warido Linda ba amuktang khani yinglamlaga laija chatliba mathau adugidama makhada prabab kumthakre yam pharak tai yene na as utlamliba maong hairamliba maong kaya aduda Linda propok sakle karisu tawbadi ngamda makhongdu kawraga kapli chak leihore nairiba phibam dudagi machi lengde kapli taksi solaga leiringe tanjaduda maningdagi khonjel amana haire kaino tawriduna khonjel duda yingle boysa chaplep lagi yinglambadagi Linda rom da changsilaklaga nangda mu kadom dai laaga swaida kamai sallatarino noina pasu lakpro la e haradi kai bayam khangde hage tawni Linda pa khompi de madugi mahot ta hogotlaga chaplepi magi matawdong hak amu yinglamlaga boy makha tari ningthau leifam sida kuina leigano noigumba lakpase ekoi haraude ithau hen chille noigi sitra guptra yengmada yawai chakroi leringeda laizada sauning lerambado boyda takre thingelda tainaba ngamdraga nasikhongda tainabagum Linda tumi leplambadagi boyda unsilaga khonwangna khumle sitaba torokano mi masa khra khangnase wa ngangbada mi yenglaga ngango tungde am kanarakani wahai duda boy nok thorakle nokna khumi wa ngangbada yenglaga ngangduise ahi natte nangni ni rasiye napa ipa yengnarasu aini hente hele ipa do royal court ki official isa yengnarasu nangna pi aduga aina royal court ki chief secretary nasa isa yengnarasu aina kokthong na kai heli fazaba sida ibu kana kidana tumi leidoino Linda propok sakle pakhum aduda chakpu maidagi heibugum thoklabada makhong du thillaga boyda sauni yinglamlaga phet haidoktuna makhada pring chongla kumkhre tawriba matawda boy yinglaga wakhalda khali sakta asiga saptra asiga asiguma nupi tani tazaroi ko laibungo ngang mamitto mathakto onkhalaga thabak nakal ani thenglaga marai bakta kattuna khurumi laija su makhutta sangom glass athanba ma pairaga kakhalakle adubu ma isaw sawningli ka manung changakla phau machindu taksi son belepte hayeng mak lohong mangami kaina mi usittaba mahik mayam se poloi bada asima su makho makhut pullaga langsinge ba khakni dana nupina ngangna konung manung yorakle adubu mana matam khara laukhibadunara mera balairamdre sawninglingai duda nupado mulairamdrabaduda laijai saulangi kadai amu chatkrabano sina ngasine khindong na khidok sogatpane nupaga loina kaina thokani ko ngangna mamaido koilei tuna yingi wadu makha tadringe urei tereski ahang mafamda famlibado masangam khidabaduda ningsinglaktuna laija sortap no honthakre chagadaba hidakto table da
ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤ ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯂꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗ ꯑꯔꯩꯈꯩ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯂꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯛꯂꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯊꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏꯛ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯎꯁꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯇ ꯀꯨꯟꯇꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯗꯣ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯆꯠꯍꯟꯁꯤꯔꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯜꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯖꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ ꯁꯤꯖꯗꯗ ꯏꯟ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯔꯥꯁꯜꯍꯟꯒꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯌꯣꯡꯇꯥ ꯇꯧꯔꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯄꯥꯛ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯜꯂꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯒ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯅꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯋꯥꯃꯅꯥꯋꯣ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯦꯡꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯦꯛꯇꯣ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯄꯜ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯊꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯇꯥꯔꯤꯇꯨꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯕꯁꯟꯇ ꯔꯤꯇꯨꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯅꯧ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯍꯜꯂꯦ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯍꯜꯂꯦ
Norokki awaba akibana saklon puba nangbu thajaba aigi wakhalna marai tawi wahai paring aduda loisilamlaga laisa mamaidu tapna leithokre mera basumunna yinglami nungsina amok noklami mabu yinglaga mikup khara asum leiramlaga mamaido tapna leithokre ahang mamalangda yingkre themsin wahai di natta magi sutamlai wakat wahai khongsangbi ama ikutti punsinba nanakta suthambidaba thamoi su paishinba inthoptuna suthambiba nushidi haiba nushibadi pidaba pamjai solaga minna suhana yengdaba nangi thamoi gi warol se karino sija ai paaba thoktre lairik haitaba thamoi oirubanara ai nangi thamoi do mayek paaba thoktre adubo wakhalna tattana insille wahang amatandi hango nafamda aise lamlanbara lamlanba natti hairamade ipomla nangi samlangi nachomla nangi samjigi yawan sudraba ahingda thamoi mabo hodoklaga karamna hokki warise karamna moloikini maithong ani do yengna khidre laija su yengba ngamda iliva figi phiziduna paisilanga le nupi magi chimbaldagi paukhumgi thong kanglaktrabada nupaduso ahang mamalangda dumak yenglaga leikre makhoi anigi matawdo layhaw khongnembida tongliba kokilduna tumini yenglaga lei khanglabra mahakti wahangna minokni paukhumna pirang punsi samlang awan sanji malang ithak irol no magi urum langla choira samlang adiyada thamoi malang da cholaba kungna anauba nongda leimai thakta meeting miluda na pirang hokini matam loikini nungsiba puragle mathangi numit tapna chatkibana matam do khangaude korau na chingya pakna leisin kiba Thangalgi retirement farewell party do icham chamna amandi onthokna chinglemna maong tana sili mayam do sem sabagi mahai mai langnaruraga party ki tamak sem saba hore ngarang hidak chaki badunara ngasidi mairaba masado tagat ti mafi set padi loire adubo awat pa adugi damak laizabu tanari mangondi yeli haiduna nupidusu isawlangaga kwechen hi cheli ai sang de habani ko yambo YouTube tara kaino yenglangane nasana ngamnaba punjo ichaw hazibu taipun bahiti kaina rasi yam yawdo wani nupi nang wop talaw ke donge aina punba taise on baloi hongdoba din kharong mali haiba phaijei salagi chop na doba phibam do nang yam yeningbra hanta mukti laiza taping chalambado chap leplaga merabada on selakle Nupadu suleple, chap leptuna tatu yingli, upai leizadre haibagi maongda. Matau du magne laiza marai sang thandre, prap changsilaglaga, taidu tap mullaga thok chille mahu sagom. Tai pun bahokre, adubu machinda sonbadi lepte. Mi haisidine thabak khuding haizindawni. Tai pun basisu thabak makhal amani. Masidaisre irang sagatana kari lemzari no khangde. Mani saulang ni pado tapi dramale maira balai sada munna yingladuna hairi kebro nangbo laisa mamai do thak on khalaga yingli maira ba muk su tapna lemlai nga na lira fajarakpa akhoi sizana kuira nungsirakpa laisa maira ba gi thabakta setlaung thari maira ba sugatlaga kobila panbiro nangbo iting ladana Kita su nong thar oke doge laisa maira bada yengda tawriba mathau da onsilaga khumbi aina bel tarak chupao border cross tarakano nongmai maru chani nongmi khumduri nongmai do nang na kap toira
Nang nakapto already ay. Kweda zabi nangi nakuta sibani. Nok na sitok pira loire dana. Handa munti kumagtre. Mamit to amuk tang yinglam laga taido chingsilaga semi. Mathau do tawna makha mu tarakle. Aini inthok labani sadana. Nupi daga ne namit na churam bayare ko. Aidi wamang yali sini. Horen party da nupi ori sa bayare. Hai hello dagi hen bawa gang na bagi ayaba ina pide. Ngang na mathau do lore duna nupi do fet haidok laga nakan orap lairiba phampham duda phamthakre. Mera baso laisa ki hek maning da phatlep silak laga mapham chadraba tai do semi. Ani maki saktam mado paklaba mingsil duda mayek sing na tari. Matam ngahak lauraga nupa do pakum pirakle phurit khudang do takhat na. Atai su hai ko helmet upaga party yaw haraso nang na bo haradi loina tawge yathang pina biraga loire. Laisa mingsil na tariba mera bagi mai thong duda suklaga yingi. Kai nupa no sibo mina taraga tagi tasano nupi na ngamjamani migi pot huralu badi natte dana ai nupi na ngamdama nupa laite adubu matang matamgi wadi aigi wadi matang matam khaidana ngamning mamoong na ngambiro sida leizare nang mo nungsibagi damak aigi leizaramba izat samat loina kathokrabani ngang na kalamada chatkiduna temple dagi phasana pek tawba box na lauraduna laisigi manakta amuk lakle wadi ngang da changsilak laga laisigi manakta thamlami hoi mai haramda kadu dagi ta thokre siriba khudang gari do yengladuna magi matawduda wangang zage phangaudraba nupido maya kaduna yenghaure adubu manakta thamlamliba box do kari oirabano khangninglakduna ta paikhatlaga hanglaga yingi angauba ina phigi mapalda khamen mayek chatpa taru masa nankraba ina phi amaga nachom amaga yaurammi phi adugi mathak oirap kat man bachi ado tonglibado laisa paikhatuna yengli ngauru namba laimai duda akupa mayek na irami khamen chatpa phise ngalingai matam nupina inba chatnade adubo hakchang da khamen chatpa phi tholabani mado ningthaugi khudolni haina irai laina khangne ngasidi madugi chatnabido leitre iningba mi amana hekta inbagi chatnabi leire adubo aina nangonda piriside maram animaki manongda amata natti sija ningthau aigi khudol nati aduga chanare ilu haiduna pibasu natte asum ningsinglaga yenglubada ngasi phawba aina nangini haiduna phijet phidol amata tamkiba leitre maram asina aigi khudol ni takliba aigi thamoi tangkhaiga chakmanaraba mayeksa punsi ahanba oina nafamda tamlibani masi ilaga thoro udraba so haige nangonda yam pakse yingdraba so haige nang yam phajai sija makhanda wahai kharasu leiri adubo laisa padabado chapleblaga phido yam thona tingthoklaga lengbanda yansili litliba khamen machudan mamsin blouse phure tumaga chapmana machuda seliba phanek mayek naibi amuba khoina mapal chanba mapal da khamen mayek chatpa inafi ado madu insin bada onthongna chunakre onthongna chanakre mingsil da tariba magi saktam da yingna laisa khonjel pikna nokthoragle karigumba maningsing laktuna box da amu onsilakle nawchom da paikhatringi pabaloisa laudraba chedo amuk makha chathai khagi lehau haiba lairangse nura oiriba kanana chinphade hainei mapal thongi kuyomna leimasingna chalabaso ngasi sundam leisari haibade ai kaktana khangi adubuni sija chinade haiba lairangse khangna nafamda khudol tawbani chinada bi lairang mahakse nangi thak wanglaba samjida changsa phampiyo lairang mana nangi sambulgi mapal tangbodo yambungna pamjana yinglake amuk luk thana amuk lai thokna amuk sunungsina wai singdo pa baloirakpada laisa penjana noi thawai tana box suda ningthisana yaurakliba tagat tekpa khagi lei hauna chomdo ta paikhalanga
Narrator chepsina yapsinkre. Nokmi tawraktuna awat palaitraba maithongdugi maka lamlaba mami ama mingselduda taru taribado tumin yenglaga lay. Mamsuk tawrakpaga loinana chawkraba konunggi akoibado mayna pik thanba makhai thangatnarakle. Mathang yawraktuna mayamdu punna pullare. Maraktuda mona yaude. Mayumda chatkani haiduna ma mayam punbado hundoklamle. Ma yaudrabani saduna liyosu yaude. Nganganba mapasu lakadaba maramna mona yaudabada chance lawkre. Thangal, Birzit, Kunjaras Atay na hal khaktana pulli. Merabasu mapa ahumduga wari tawri. Icham thokladuna mapa machagi warida harau noklaga. Adubo konungi matai oirap leiriba mafamdugi building adumadi ichikchi. Mayamna laglibado manil fangi. Adubo ton changsilaga yaugi khande. Mafamdu cheksinbagidi yamna cheksile. Royal Guard kayana kurak hangdana lay. Building adugi sarukta lay makal suna tharaga leiriba mafamduda ton ngahau chetlaga leiri. Konungi langlaba mengal singdu yinglaga wakaldasu khalle. Anthokpa punsi amada hinglureda ko aise. Khanna koibadu yinglaga amuksu nokmi tawrakle. Adubo mamsilakba matamgi aying mamalangduna masada yeibada ton khanging inglakpagum tawi. Haifet tasilaga ingba khanglaga manung changi khanna masado hek lay thorakpaga khongthang chap lepkre. Nupadu su changsin si kadai hanki si kadai ngayak asum leiramlaga makhongdo lumna thangzilai. Khongkap amani thanglalaga chap manana lepkhibadu tahai. Party mafamda udaba aduda kaidawrabano na chingtharap makha tarakpaduda ton noklaga yawningdraba. Ithanda sum leirakpanina mayam langpase hinadraba. Mayam punbagi kanabasu leibani. Mayam pullaga karibu nungaige. Yaw langaga nakong waichinba natana. Ngasi to na wa khara nganglakpada Robert pukningda tapna noi. Adubo mafamduda makhoi ani khakta tarak leibado phajadre khallaga. Phare nangsu ngak leraga chango. Yari kena sado pothauko. Hairambadani pakhum tadana mai lekige tawbada ton ta kauri. Dada amuk laisilakli nupado kauri badugi pakhum khumda mamita magingli. Ay hayeng chalani. Ay ngonda kem ta hairaroidra. Mabu tatu yinglaga hairakpani. Kari khumsige ngayak khali Roberto. Manung kankraba nupani wakalda phauraklibi ihuldo kanthatlamlaga mong hada khumi. Leiteda karibo haidoino. Aigidi lei hainingba wa yam lei. Hayudana adude kari watlage. Iting wa haidoda ton tapna nonglei nokna nongna makha tarai. Watpagi natteda. Sum haigadaba wati mayam lei. Adubo ngasi aina lepliba khongpamsina hainingba pumnamak chingnaba leitana haibagi hak adumadi pibidre. Aduna wahisi matangdi haige. Dada nangbu hainingai leitana thagatjari. Aibu nangbu mapok ama pokpibagi. Aigi thawaigi mami ase ngasi phauba malimsida hingduna lehanbibagi. Nangbu hanna thagatjari. Khanjen niklamda ton matangduda loisinkre. Hainingba wadi kayani maso. Manung kanbagi haunasa uthoktana thambani. Adum oinama hauzik to na lauriba phirepsida magi wahigi chana phamleiroi haibuso mana khangi. Phanadi kuina lepi anido pakhum pide. Wahai amattasu chimbaldagi kangthoklamde. Madugi mahot Robert liliba mathak thangba kot to lauthoklaga tongi manakta tapna changsilakle. Manak leptuna leiribado purito lauthoklaga makhutna sandoklaga tonda tapna isinbirakle. Tawrakliba matokduda ton Robert put tathak yinglei. Adum oina magnupado maga mitchana ramdre. Go to semna hairami. Kuina leigano nushi ayin bayam sile. Wahai dudal supna lushilamlaga Robert mamaidu tapna leithokiduna
ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯟ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫